9 tarik. Ecche olode tarar murinei. Ecche olode robibar. Ecche Sunday gathering-ot jelloi. Igun olode iskulo satrogun. Tara line-ot botton. Ecche olode tarar moral teaching paper din. Iskulot lega sigonne se loge aro dhormo lega sigiber. Morality pebatte. Ecche aro sei dinno ecche de. Ei jadon line gurinei. Mileguneyo tara jeyon. Igun olode boyessun. Balok din olo mui vlog banei no parongor. Ecche vlog banangotte ai. Ibe olode amar sangadik hammo. Sorondora bagan gurinei bohut sorondora baneye. Ham gore bohut mondirot ama haraga. Bohut dole ham gore, bhante dagire dole dale ringi sai porisalona gore. Aste gurinei bekkun ettonne ai. Vlogko gom lagile like, comment, share guri pariba, subscribe guri pariba. Jehetu nanan jagattun, nanan country-ttun ringi sane barit. Mahabodhi iskulo satro gun ai igun. Te mondiran ole Mahabodhi Buddhist Temple. Class 10-o exam start oi jeyegoi. Ekke tara bojilekke ai bidiredi. Indi olode denedi side-ot olode girls-un. Indi olode boys-un. Ei dinno ele malen amar gurogunore inspire gorana, moral teaching dena, jene tara ekdin manuj oi paronne para, gundo ham no goron para. Bojong bojong hamani no goronnoi para, jen right correct, hi hi hon ganja, ibeni no hannoi para. Senotte senittun durot guribatte ole enikke dhormo sobha gurogunotte ayojon gora pore. Bana lega sigele noi, lega loge dhormogan, morality teaching de pore. Soromonyeyo age, bhante dagiyo agon, te mastor-uneyo ejon. Bekkune milinei je jengeri pare, adame paralle milinei gurogunore ekdom gom gom sikke dena ai. Te tarar sombarottun duri ole exam solibo aro. Enekke punyo bagi ole malen exam-ot o tara dol result guri paron. Ibe ole amar Hiyongguro bhante bo. Bhante yo bohut hena hoide sob somoi boi hena hoide pori pori thai, dole gurinei hena hoide dhormo bilei de amare. Bohut appreciate guribar age bhantereyo. Ekkene class 10-ot posaba 47 jon tara agon. Tara hena hoide exam dedon, already exam start oye. Senotte tarare ei iskulot jedok bilon than ittun pass guri gele jene ganja no annoi para, heroin no annoi para, jedokkani nesa drobbo jinis no annoi age, no annoi para, tarareyo amar jittur pare hena hoide morality teaching dena usit. Goda bojor bo emon mastoruneyo senekke guri dole gurinei teaching dedon tarare. Te sigon sigon gurogunor do ejo bohut somoy age, tara ejo balok bojor hena hoide moral teaching pebak. 9 tarik, 2 mas, 2025 ingreji mas, ingreji bojor. Ei somilon de majjot Bipol.